ukuthi ufuna uvula ipolitical party ngomnye unobhala ongazange agqiba ithemba yakhe we-ANC ndimgadile simlande ngapha eParis akangavuki uthi uzavuma makayivule le political party azosinceda ngalamageza agcwele apha emane sithi ngabantu be-ANC bahambe naye because kukho amageza apha adisguizileyo bazibiza ngamagama. Xa ngigqibelisa comrades akho mntu ufuna uZuma etrongweni asifuni loo nto ulamula ikhophela la mcimbi uyawuqhuba sawubona uzawusibeka asifuni ixhego lina 81 years libe licinga ngetrongo sifuni loo nto asifuni loo nto yile nto sathethe enkomfeni sathi msholozi masike sisondelane yabona xhego lakuthi le asilicenge sisondelane senze lento abelungu bathi yitunadering sisondelane akho mntu ufuna uZuma etrongweni kuzovela lamageza again achise izinto bathi yi-revolution loo nto sisikezo ndibone omnye phaa igeze khona ucinga bafana indawo yodlalela le bathi enye inkukuma nje phaa ekhoti phaa icinga bafana yindawo yodlalela le ikhoti akawazi umthetho uzambetha yoxela umthetho abe uzambetha ayondawo yodlalela inkundla amatyala ayondawo yodlalela so asifuni ixhego lakuthi iveteran yethu ibe idade ezitrongweni siphatha kakubi loo nto noba ke ezinye zezinto asivumelani nazo uyabona siphatha kakubi loo nto kusenabantu banocinga bafana ukuthi hayi siyayivuyela loo nto jonga apho sikhoyo asinaxesha loba sibamba abantu sileqana nee-former presidents sityhile kwenye ibhayibhile umatamela sihamba na umatamela naye ungene kwigere yokugqibela ya sanuyingqamela ke into ukuthi kuza kwenzakala ntoni after umatamela ehambile ndiyabona niyingqamela abanye bethu nihamba nisityhola nje ukuthi hayi oMbalula bafuna uphatha hayini makhombisa sanuyingqamela sanuba ngamaqeleku sanuba ngamaqeleku ngani ke niziphathe man nibe negunya nibe proud ngale ANC uyabona singabi ngamaqeleku sibe sinyathelana ingathi ngamavithi into ezingamva nomphambili